كل ما يخص التفكير النقدي لقصة الآمال الكبرى أو Great Expectations في 3 فيديوهات. الفيديو الأول تحليل شخصيات القصة، الفيديو الثاني تحليل مقتبسات أقوال شخصيات القصة، الفيديو الثالث أسئلة تفكير نقدي هامة خاصة وعامة. All about the critical thinking of Great Expectations novel in 3 videos. The first is about character analysis, the second is about quotations analysis, and the third is about important critical thinking questions, general and in details. Character analysis. It's the most important entrance to answer the questions of the critical thinking of the novel. It includes 1. The character's name and its role, 2. its traits and attitudes, 3. evidence and inference. تحليل الشخصيات يعتبر أهم مدخل من مداخل الإجابة على أسئلة التفكير النقدي للرواية. تحليل الشخصيات يشتمل على 3 عناصر. رقم 1 اسم الشخصية ودورها في القصة، 2 صفات أو سمات الشخصية، 3 الدليل على هذه الصفات أو المواقف والاستدلال عليها من أحداث القصة. The character and its role, traits, qualities, and attitudes, evidence and inference. زي ما احنا شايفين جدول الشخصيات متقسم ل3 خانات. الأولى اسم الشخصية ودورها في القصة، والخانة الثانية صفاتها ومواقفها واتجاهاتها في الحياة، والخانة الثالثة الدليل أو الاستدلال من أحداث القصة على الصفات والاتجاهات دي. Pip, the protagonist and narrator. Coincidence or chance played a role, as Pip wanted to be a wealthy, educated gentleman to be admired by Estella. Magwitch, the convict, helped him to reach his great expectations, and he was the secret benefactor behind Pip's education and wealthy lifestyle in London through the lawyer Jaggers. أول شخصية هي بيب، وهو بطل الرواية وفي نفس الوقت الراوي. أما عن أول المواقف اللي قابلته في القصة هو الصدفة اللي لعبت دور معاه في الحياة، والدليل على كده من القصة لما كان عايز يبقى شخص نبيل ثري ومتعلم علشان ينال إعجاب ستيلا، نلاقي إن الشخص المدان أو السجين اللي اسمه ماجويتش ساعده في الوصول إلى آماله الكبيرة، وكان هو الممول السري أو الخفي وراء تعليم بيب والحياة الثرية اللي عاشها في لندن من خلال المحامي الوسيط مستر جاجرز. Extravagant. The new lifestyle led Pip into irresponsibly extravagant ways, which quickly resulted in debt. Depression, and Pip began to acquire debt when he became members of the Finches, an expensive gentleman's club. الصفة الثانية إنه كان مسرف، والدليل على كده إنه أسلوبه في الحياة الجديد أدى الإسراف بشكل غير مسؤول، وده تسبب بسرعة عليه في الديون، وده مثل عليه ضغط وسبب الديون لما أصبح بيبقى عضوا في نادي الفيشرز، وهو نادي مكلف للأثرياء. Ungrateful. He was ashamed when Joe visited him in London, though Joe loved him. الصفة الثالثة هي نكرانه للجميل، وده بسبب إنه كان بيخجل من زيارة جو له في لندن رغم إن جو كان بيحبه. Hesitant. He still wanted to marry Estella, though she was cruel, didn't love him, and he knew she wouldn't make him happy. الصفة اللي بعدها التردد. بيب لازال كان يريد الزواج من ستيلا رغم انه كان عارف انها مش هتخليه سعيد. Unrealistic. He had great expectations, though he couldn't reach them at first. Pip wanted to be a wealthy, educated gentleman and marry Estella, who didn't love him and insulted him. اللي بعده كان غير واقعي. كان عنده آمال كبرى رغم انه ما قدرش يوصل لها في البداية لأنه كان عايز يبقى شخص نبيل وثري ومتعلم ليتزوج ستيلا اللي ما كانتش بتحبه وبتهينه. Grateful. He decided to use his £500 to help his friend Herbert. Mr. Wemmick suggested that he used some of his money to help a merchant called Mr. Clarker with his business. In return, Mr. Clarker agreed to meet Herbert and offer him a well-paid job. Herbert was delighted. When Pip saw how happy Herbert was, he said that his expectations
expectations had done some good at last. Pip helped Magwitch to escape. Pip also visited Miss Havisham and tried to rescue her from the fire. الصفحة اللي بعدها كان ممتن وشاكر للجميل، وده لما قرر انه يستخدم 5000 جنيه لمساعدة صديقه هيربت لما مستر ويميك طرح عليه انه يستخدم بعض ماله لمساعدة تاجر اسمه مستر كليركر في عمله، وده خلى مستر كليركر يوافق على مقابلة هيربت ويعرض عليه وظيفة بأجر كويس، وهربت كان سعيد. ولما بيب شاف السعادة دي قال إن آماله أخيرا اتحققت منها بعض الحاجات الجيدة. بيب كمان ساعد ماجويتش إنه يهرب، وزار بيب كمان الآنسة هافيجم وحاول ينقذها من النار. Estella, Miss Havisham's adopted daughter, cruel when she carried Miss Havisham's plan when she wanted men to fall in love with her to break their hearts. الشخصية اللي بعدها شخصية ستيلا، ودي الابنة اللي اتبنتها الآنسة هافيشم، وأول صفاتها هي القسوة، وده لما نفذت مخطط مس هافيشم لما كانت عايزة الرجال تقع في حب ستيلا وتحطم قلبهم. Proud when she insulted Pip, she said he had dirty hands and ugly boots. She gave Pip some food and drink but did not hand it to him. Instead, she put it on the ground, made him cry. She married Drummel, who was boastful. الصفة اللي بعدها الفخر والإعجاب بالنفس، وده لما أهانت بيب وقالت له إن إيديه متسخة وحذائه قبيح، وادت له بعض الطعام والشراب مش في إيديه ولكن وضعته ليه على الأرض، وده خلاه يبكي. كمان تزوجت من درامل اللي كان متفاخر ومتكبر. Honest, she tried not to deceive Pip like other men and told him the truth that she had no heart and she wasn't kind and good, but Pip continued in loving her. الصفة اللي بعدها كانت أمينة لما حاولت إنها ما تخدعش بيب زي باقي الرجال، وقالت له الحقيقة إنها ما كانش عندها قلب وإنها ما كانتش عطوفة ولا طيبة، ولكن بيب استمر في حبه لها. Magwitch Provis, the convict Pip's benefactor, Estella's father. Grateful, he said that he stole the meat pie. He was brave and didn't want to hurt Pip. He helped Pip to be a wealthy gentleman. الشخصية التانية ماجويتش أو بروفيس، هو السجين الهارب المدان والممول السري لبيب ووالد ستيلا. أول صفاته إنه كان ممتن وشاكر للجميل لما قال إنه هو اللي سرق فطيرة اللحم، وكان شجاع وما كانش عايز الضرر يلحق ببيب، وكمان ساعد بيب إنه يكون شخص نبيل وثري. Brave, he said that he stole the meat pie. He was brave and didn't want to hurt Pip. He suffered in silence when Pip treated him coldly. الصفة اللي بعدها الشجاعة، كان شجاع لما قال إن هو اللي سرق فطيرة اللحم زي ما ذكرنا لأنه ما كانش عايز الأذى لبيب، وكان بيعاني في صمت لما كان بيب بيعامله ببرود. Judging people by mistake. Pip thought first he was cruel and scary, frightening, but later, after he had discovered that he was his secret benefactor, Pip knew how kind he was. The court believed Compayson, who behaved like a gentleman, and didn't believe Provis. The judge sentenced him more severely than Compayson because he had been deceived by the appearance of his clothes and his poor, miserable appearance. بعد كده الحكم على الناس بالخطأ، لما بيب اعتقد في أول ما قابلته الماجويتش إنه كان قاسٍ ومخيف، ولكن بعد كده اكتشف إنه الممول السري له، فعرف قد إيه إنه كان طيب. كمان المحكمة صدقت إن كيمبسون اللي كان بيتصرف بشكل نبيل، وما صدقتش بروفس، فالقاضي حكم عليه بعقوبة أكبر من كيمبسون لأنه انخدع في مظهره، في مظهر الملابس وفقر وشكل ماجويتش البائس. Deceived, Compayson made Provis steal, then told the court he did nothing. الصفة اللي بعد كده إنه كان مخدوع. كيمبسون خلاه يسرق وأخبر المحكمة إنه لم يفعل أي شيء، مع إن كيمبسون كان السبب والمحرض لسرقته. Mr. Jaggers, Miss Havisham's lawyer. Coincidence. Mr. Jaggers was the lawyer of both Miss Havisham and Provis, Pip's benefactor. مستر جاجرز وهو محامي الأنسة هافيشم. أول عامل هنتكلم عليه بالصدفة، لأن مستر جاجرز كان محامي الأنسة هافيشم وفي نفس الوقت محامي بروفيس الممول السري لبيب. Generous. He gave Pip more money whenever he asked. الصفة اللي بعدها كان كريم لما ادى بيب
بيب مال زيادة في أي وقت كان بيطلب منه. Strong, serious, and courageous. He didn't lock his house at night because criminals couldn't dare to rob his house because they were scared of him. He never laughed and spoke boastfully. His servant was scared of him. قوي وجاد وشجاع، كان ما بيقفلش باب منزله بالليل لأن مفيش مجرم كان يجرؤ على سرقة منزله لخوفهم منه، وعمره ما كان بيضحك، وكان بيتكلم بفخر، والخدم بتوعه كانوا بيرهبوه. Helpful. Mr. Jaggers helped Molly and Provis and many clients. He took Estella to Miss Havisham to adopt her. He decided to dismiss Orlick, who was dangerous to her life. متعاون، ساعد مولي وبروفس وزباين كتير، وخد ستيلا الآنسة هافشم علشان تتبناه، وقرر طرد أورليك علشان كان بيمثل خطر على حياتها. Self-centered and boastful. He wanted no one to get more attention than him, so he asked Molly to leave the room. He made the boys talk boastfully at dinner. متفاخر بنفسه ومتباهي، وده لما ما كانش عايز أي حد يجذب الانتباه أكتر منه. لما طلب من مولي إنها تغادر الغرفة، وكان سايب أولاده يتكلموا بتفاخر على العشاء. Secretive and faithful lawyer. He didn't tell Pip that Magwitch, Provis, was Pip's secret benefactor. He kept the secrets of his clients, Provis and Molly. الصفة اللي بعدها كان محامي كتوم لأسرار موكليه، حيث أنه لم يخبر بيب بمموله السري وحافظ أسرار موكليه بروفيس ومولي. Serious and hard-working. He acquitted Molly from murdering her daughter and made her a housekeeper. He expected that the marriage between Estella and Drummel would fail. He knew everything in Newgate Prison and every other place. جاد ومجتهد في العمل، لما قدر انه يبرأ مولي من جريمة قتل بنتها وخلاها خادمة في منزله. توقع ان زواج ستيلا من درامل كان هيفشل، وكان يعرف كل حاجة عن سجن نيوجيت واي مكان تاني. Miss Havisham, a rich, elderly lady, judging people by mistake and deceived. She let herself be tricked by her half-brother and companion who stole her money and left her at the wedding. She didn't believe her relative's warning, Matthew Pocket, against companion and thought he just wanted her money. الآنسة هافشم سيدة كبيرة ثرية، أول موقفها هي الحكم على الناس بالخطأ، وده ظهر لما سمحت لنفسها إن يتم خداعها عن طريق أخوها غير الشقيق وكيمبسون اللي سرق مالها وسابها في حفل زفافها. كمان ما صدقتش تحذير أحد أقربائها وهو ماثيو باكت، حذرها من كيمبسون وفكرت إنه طمعان فقط في مالها. Kind-hearted, she rewarded Herbert for his faithfulness and paid for him to continue working for Clarker. In the end, she asked Pip to forgive her for breaking his heart. She felt guilty for making Estella cruel. She was screaming, "Forgive me! Forgive me!" She probably felt the fire was a punishment for her cruelty to Pip and Estella. طيبة القلب، لما كافأت هيربرت على إخلاصه ودفعت له مال مقابل استمراره في العمل عند مستر كلاريكر، وطلبت في النهاية من بيب إنه يسامحها على تحطيم قلبه، وشعرت بالذنب إنها خلت ستيلا قاسية، وكانت تصرخ في النيران وتقول سامحني، يمكن علشان شعورها إن النار دي كانت عقاب على قسوتها على بيب ستيلا. Revenge and disappointment. She was affected by her fiancés leaving her. She wanted to take revenge on men and adopted Estella to teach her how to break people's hearts. الانتقام وخيبة الأمل. تأثرت الآنسة هافشم بترك خطيبها لها في يوم زفافها، فكانت عايزة تنتقم من الرجال، فتبنت ستيلا وعلمتها ازاي تحطم قلوب الناس. Cruel. She made Estella cruel. She made Pip unhappy. She made Molly miss her daughter. She misled Pip by making him think she was his secret benefactor. قاسية، لما خلت ستيلا قاسية وبيب غير سعيد، وخلت كمان مولي تفتقد بنتها، وضللت بيب لما خلته يفتكر انها هي الممول السري له. Cruel. She made Estella cruel. She made Pip unhappy. She made Molly miss her daughter. She misled Pip by making him think she was his secret benefactor. Living in the dull past and losing desire in life. She never recovered from not getting married. So she wore a wedding dress and the clock had stopped on the day she didn't get married.
buried. The curtains were closed. العيش في الماضي الكئيب وفقدان الرغبة في الحياة. وده كان لما ما قدرتش تتعافى من عدم إتمام زواجها، فظلت ترتدي فستان زفافها، وتوقفت الساعة من يوم زفافها ولم تتزوج، وكانت الستائر مغلقة. Joe Gargery, the blacksmith, Pip's brother-in-law, the husband of Pip's sister. Altruism, preference, favoritism, kind, loyal and forgiving. He was Pip's friend and he'd rather Pip's sister had hit him than Pip. He didn't mind giving Pip an afternoon holiday. He paid Pip's debts, looked after Pip and saved him from going to prison. He forgave Pip when he was ashamed of him while visiting him in London, treated him in an unfriendly way and hadn't visited him, and he forgot the convict who told that he stole the meat pie. Joe and Biddy named their child boy after Pip. He didn't criticize his wife who treated him badly and insulted him. جو جارجري الحداد وزوج أخت بيب. أول صفاته واتجاهاته هي الإيثار وتفضيل الغير، وكان عطوفا وعنده ولاء ومتسامح. وبتظهر الصفات دي كلها والمواقف لما كان صديق لبيب، وكان يفضل ان اخت بيب تضربه بدلا منه، وما كانش ممانع في انه يدي بيب اجازه علشان طبعا يزور لانسة هافشم، ودفع ديون بيب وانقذه انه يروح السجن. وسامح بيب لما كان يخجل من زيارته له في لندن وعامله بطريقه غير ودوده، وكمان بيب ما كانش بيزوره. كمان سامح السجين لما اعترف له بسرقه فطيره اللحم. جو كمان وبيدي سموا ابنهم على اسم بيب. وبالنسبه لمعاملته لزوجته ما كانش بينتقدها رغم معاملتها السيئه واهانتها لهم. Humble and satisfied. He advised Pip to be happy with his position in life. He didn't take money for losing Pip as an apprentice. متواضع وقنوع. نصح بيب انه يشعر بالسعاده في وضعه الحالي، وما خدش مال مقابل ترك بيب العمل معه. Polite. He called Pip Sir after Pip became educated. مهذب. كان بينادي بيب بالسيد بعد ما أصبح متعلم. Faithful, sincere, considering, honest, loyal and trustful. Pip told Joe all that happened to him in Miss Havisham's house. He went back to the inn to give the note to the man. مخلص ومراعي لغيره وأمين وعنده ولاء ويمكن الاعتماد عليه والوثوق به. الدليل على كده إن بيب حكى له كل اللي حصل في منزل الآنسة هافشام، وكمان لما جو عاد للحانة علشان يرجع المال للرجل. Herbert Pocket, Pip's friend in London. Kind, considering, humble and satisfied. He tried to make Joe comfortable in London. He was brave. He admitted that Pip had won the fight. He helped Pip to be a gentleman when he asked Pip to behave at the dinner table. هربرت بوكيت صديق بيب في لندن. أول صفاته إنه كان عطوف ومراعي لغيره ومتواضع وقنوع. والدليل على كده من القصة إنه حاول يخلي جو يشعر بالراحة لما زار بيب في لندن، وكان شجاع لما تقبل فوز بيب عليه لما تعاركوا وهم صغار، وساعد بيب إنه يكون شخص نبيل لما طلب من بيب إنه يعلمه كيفية التصرف على مائدة العشاء. Unambitious. He thought he had a lucky escape by not getting engaged to Estella because he thought she was proud and cruel. غير طموح. كان يعتقد إنه كان محظوظ إنه فلت من الارتباط بستيلا لأنه كان عارف إنها متكبرة وقاسية. Hospitable and forgiving. He welcomed Pip. He was forgiving as he forgot his old fight with Pip. مضياف ومتسامح لما رحب ببيب وسامحه لما نسي العراق القديم معه وهم صغار. Extravagant. He and Pip became extravagant, returned home late and woke up late. مسرف أو مبذر. هو وبيب أصبحوا مسرفين وبيرجعوا البيت في وقت متأخر وبيصحوا في وقت متأخر. Faithful, sincere, honest, loyal and trustful. He advised Pip to forget Estella who would make him unhappy. Herbert took Startop and some villagers to save Pip from Orlick. He washed and bandaged Pip's burnt hands. مخلص وأمين وعنده ولاء ويمكن الوثوق به. لما نصح بيب إنه ينسى ستيلا اللي كانت هتتسبب في تعاسته وشعوره بالحزن، كمان هيربرت أخد معاه ستارتبس وبعض سكان القرية علشان ينقذوا بيب من أورليك اللي كان عايز يقتله. كمان غسل إيدين بيب المحروقة ولفها برباط. Hard working. After some years, they became managers in Mr. Clarker's business in Egypt. مجتهد
بعد سنوات أصبح مدير في شركة مستر كلاريكر في مصر. Bentley Drummel, married to Estella, proud, arrogant, boastful, and grumpy. He liked to tell others how good he was at doing different things. He was a bad and negative example for the upper social class. He inherited wealth from his father, Mr. Jaggers. بنتل درامل اللي تزوج من ستيلا، أول صفاته إنه كان متفاخر متكبر ونكدي. كان دايما يحب يكلم غيره عن مدى مهارته في عمل الأشياء المختلفة، وكان نموذج سيء وسلبي للطبقة الاجتماعية العالية اللي ورث ثروة من والده مستر جاجرز. Pip's opponent, Estella, loved him, preferred to marry him because he was rich, boastful, and good-looking. To make Pip jealous, he boasted that he was having dinner with Estella. كان منافس لبيب. ستيلا حبته وفضلت انها تتزوجه لانه كان ثري ومتفاخر بنفسه ومظهره جيد، وعلشان يخلي بيب يشعر بالغيرة كان بيفتخر انه كان بيتناول العشاء مع ستيلا. Cruel. He was cruel to Estella, who left him and died in an accident with a horse. قاسم. كان قاسي مع ستيلا اللي تركته بعد كده ومات في حادث مع احد الأحصنة. Compayson, educated, evil, and Miss Havisham's ex-fiancé. The evil symbols: cunning, dishonest, deceiver, unreliable, defective, deceitful, unfaithful, and untrustworthy. He destroyed the lives of both Miss Havisham and Magwitch. He left Miss Havisham on their wedding day after taking her money. He made Provis steal for him, then told the court he did nothing. The court believed Compayson, who behaved like a gentleman and didn't believe Provis. كامبسون نموذج للشرير المتعلم، وكان الخطيب السابق للآنسة هافيشام. من صفاته انه كان رمز للشر والفساد والخيانة والخداع وعدم الوثوق به والاعتماد عليه، وده واضح في القصة لما دمر حياة الآنسة هافيشام وماجويتش لأنه ساب مس هافيشام يوم زفافها بعد ما أخذ معظم فلوسها، وكمان خلى برافز يسرق علشانه، وأنكر في المحكمة انه عمل أي حاجة أو اشترك في الجريمة دي، والمحكمة صدقته لأنه كان بيتصرف كرجل نبيل وما صدقتش برافز. Orlick, uneducated, evil, works for Joe Gargery. Jealous, unsatisfied. Joe gave Pip a holiday and made Orlick work hard. He thought Pip spoiled things for him. أورليك كان نموذج للشرير غير المتعلم، وكان يعمل عند جو جاجوري. أول صفاته الغيرة وعدم الرضا. لما جو ادى لبيب إجازة وخلى أورليك يعمل بجد، كان فاكر إن بيب أفسد عليه أموره. The evil symbols: cunning, deceiver, unreliable, defective, and untrustworthy. He had hit Mrs. Joe and left Provis's leg irons in the kitchen so that others would think that a convict had committed the crime. He frightened Biddy. Miss Havisham wasn't safe with him as a gatekeeper. He made Pip's life difficult at work. He was arrested while trying to rob Uncle Pumblechook's house. نموذج للشر والفساد والخداع وعدم الوثوق به أو الاعتماد عليه. قام بضرب السيدة جو وساب القيود الحديدية بتاعة الأرجل بتاعة برافس في المطبخ علشان يلصق التهمة بأحد المدانين أو المتهمين، وكان بيخوف بيدي. والأنسة هافيشام كانت غير آمنة معه لأنه كان بواب منزلها، وخلى حياة بيب صعبة في العمل، وتم القبض عليه وهو بيحاول سرقة منزل العم بابلشوك. An evil planner, revenge. He wanted to take revenge on Pip because he was a better person than Orlick. He sent Pip a letter asking him to visit the old house and attacked him there. مخطط شرير وشخصية انتقامية. كان عايز ينتقم من بيب لأنه كان أحسن منه، وأرسل لبيب خطاب يطلب منه يزوره في المنزل القديم، وهجم عليه وكان عايز B. Friend to Pip, she married to Joe later. Wise, faithful, sincere, honest, loyal, and trustful. She knew Pip better than he knew himself. She knew Pip wanted to be a gentleman to marry Estella. She thought Pip wouldn't visit her because she knew he had changed. She asked Pip not to care about what Estella thought. She didn't agree to make Joe speak better as she knew Pip had changed and became proud, so she didn't want to see Joe as a bad person. بيدي صديقة بيب، وتزوجت بعد ذلك من جو. من صفاتها الحكمة والإخلاص والأمانة والولاء والاعتماد عليها والوثوق بها. كانت عارفة
بيب أكتر من نفسه، وعارفة إنه كان عايز يبقى نبيل علشان يتزوج من ستيلا، وعرفت إنه مش هيزورها لأنه اتغير، وطلبت منه إنه يهمل ستيلا ولم توافق بيب لما طلب منها إن جو لازم يتعلم يتكلم بطريقة أفضل. فعرفت إن بيب اتغير وأصبح متكبر، وعلشان كده ما كانتش عايزة جو هو كمان يكون شخص سيء. Helpful and kind. She helped Pip to get better education and taught him to read and write. She was a good teacher as she was the village school teacher's granddaughter. She cooked and cleaned for Pip and Joe while Mrs. Joe was ill. She wanted Pip to love her instead of Estella as she loved him. She and Joe, when they got married, they named their child boy after Pip. كانت متعاونة وعطوفة، ساعدت بيب في التعليم أفضل وعلمته القراءة والكتابة. كانت معلمة ماهرة لأنها حفيدة معلمة القرية. كمان كانت بتطهو الطعام وتنظف المنزل لجو وبيب بعد ما السيدة جو أخت بيب أصبحت مريضة. كانت بتطمع في حب بيب بدل حبه لستيلا لأنها حبته، وهي وجو سموا ابنهم على اسم بيب. Mrs. Joe, Pip's sister and Joe's wife, unsatisfied and bad-tempered. She complained about Pip and hit him and didn't want to look after him. She didn't want to be a blacksmith's wife. السيدة جو أخت بيب وزوجة جو، أول صفاتها كانت غير راضية عن حياتها وسيئة المزاج أو حد الطبع. كانت بتشتكي من بيب وتضربه، وما كانتش عايزة ترعاه، وكمان ما كانتش عايزة تبقى زوجة حداد. Cruel. She treated Pip badly, complained about him and hit him and didn't want to look after him. She insulted her husband, Joe. قاسية، عاملت بيب بشكل سيء، وكانت بتشتكي منه وما كانتش عايزة ترعاه، وكانت بتهين زوجها جو. Greedy. She wanted Miss Havisham to adopt Pip and expected Pip to take Miss Havisham's money and make a fortune living with her. جشعة أو طماعة، كانت عايزة الأنسة هافيشام تتبنى بيب، وتوقعت إن بيب ياخد فلوسها ويكون ثروة من العيش معها. Mr. Wemmick, Mr. Jagger's clerk, Matthew Pocket, Miss Havisham's cousin, father of Herbert Pocket, faithful, sincere, honest, loyal and trustful. He had warned Miss Havisham not to trust her future husband, Compayson, too much. ماثيو بوكيت ابن عم الأنسة هافيشام ووالد هربرت بوكيت. أول صفاته إنه كان مخلص وأمين وعنده ولاء ويمكن الوثوق به. لما حذر الأنسة هافيشام إنها ما تثقش لدرجة كبيرة في زوجها اللي كان هتتزوجه في المستقبل وهو كيمبسون. He was judged by mistake. Miss Havisham sent Matthew out of her house when he warned her against her dishonest fiancé. She thought he wanted to get her money. تم الحكم عليه بالخطأ لما طردته ميس هافيشام من منزلها بعد ما حذرها من خطيبها الخائن، وافتكرت إنه طمعان في مالها. A man of principles. He didn't visit Miss Havisham so that she wouldn't think he wanted her money. رجل صاحب مبادئ، ما زارش ميس هافيشام علشان ما تفتكرش إنه كان طمعان في مالها. Hospitable. Matthew Pocket and his wife were cheerful and hospitable. They welcomed Pip at their house. مضياف، هو وزوجته كانوا مبتهجين ومضيافين ورحبوا ببيب في منزلهم. Helpful. He taught Pip how to live like a young gentleman and improve his education. متعاون، علم بيب إزاي يعيش حياة الشاب النبيل ويحسن تعليمه. Mr. Wemmick, Mr. Jagger's clerk, boastful. He was boasting about his expensive ring which was a present from people he had worked with. مستر ويميك، موظف عند مستر جاجرز. أول صفاته إنه كان متفاخر، كان بيفتخر بالخاتم الغالي اللي كان هدية من ناس عمل معاهم. A good planner, loyal, trustful and reliable. He suggested Pip would pay Mr. Clarker to give Herbert a job. He helped Magwitch. He sent Pip a note warning him not to return home. مخطط جيد وعنده ولاء ويمكن الاعتماد عليه والوثوق به. لما اقترح على بيب انه يدفع مال لمستر كلاريكر ليمنح هيربرت وظيفة. كمان ساعد ماجويتش وارسل لبيب تحذير انه ما يرجعش المنزل. Uncle Pumblechook, Joe's uncle, Pip's uncle-in-law. Greedy. He thought Miss Havisham would give Pip all her money when she asked him to bring a boy to play with Estella. العم بامبلشوك، عم جو ومثابة عم لبيب، وصفته انه كان جشع لما افتكر ان الانسة هافيشام كانت هتدي فلوسها كلها لبيب لما طلبت منه انه يجيب لها ولد يلعب مع ستيلا.
Molly, Mr. Jagger's housekeeper and Estella's mother. Miserable. Molly had been a homeless criminal. Miss Havisham made her miss her daughter, but she probably felt that Miss Havisham would care better for her. She was married to Provis. مولي خادمة منزل مستر جاجرز ووالدة ستيلا. أول صفتها كانت بائسة لأنها كانت مجرمة مشردة، والأنسة هافيشم خدت منها بنتها واتبنتها ورضيت بكده، يمكن علشان حست إن الأنسة هافيشم هترعاها أفضل منها، وكانت متزوجة من بروفيس. Thankful and grateful. Molly was thankful to Mr. Jaggers, who acquitted her from murdering her daughter and made her a housekeeper. ممتنة وشاكرة. كانت ممتنة لمستر جاجرز لأنه برأها من تهمة قتل بنتها ووفر لها فرصة عمل كخادمة في منزله. Remarkable. She had stronger wrists than men. Her hands, eyes, and hair reminded Pip of Estella. كانت ذو علامة أو شكل مميز لأن كان عندها ساعدين قويين أقوى من سواعد الرجال، وإيديها وعينيها وشعرها كانوا بيفكروا بستيلا. Arthur, Miss Havisham's half-brother. Dishonest, deceiver, unreliable, deceitful, unfaithful. He and Compayson had tricked Miss Havisham and stole her money. آرثر أخو الأنسة هافيشم غير الشقيق كان خائن ومخادع وغير موثوق به. هو وكيمبسون خدعوا الأنسة هافيشم وخدوا مالها. Had a good nature. He felt guilty for what he had done to his sister. كان عنده مع ذلك طيبة وطبيعة حسنة، وده لما شعر بالذنب اللي عمله مع أخته. Extravagant. He spent almost all the money and needed more. كان مبذر ومسرف، أنفق معظم المال اللي كان عنده وكان عايز زيادة. Startup. A friend of Pip's. Faithful, had a good nature. He helped Provis to escape when he and Herbert were waiting by boat to get him out of the country. He helped Herbert to save Pip from Orlick. ستارت اب. صديق بيب كان مخلص ولديه طبيعة جيدة. ساعد بروفيس على الهرب لما كانوا هو وهربرت منتظرين في قارب للخروج من البلدة، وساعد هربرت في إنقاذ بيب من أورليك. Mr. Wopsle, an actor, faithful, had a good nature. He warned Pip from Compayson at the theater. مستر ويبسل كان ممثل، كان مخلص وذو طبيعة جيدة. لما حذر بيب من كيمبسون في المسرح. Had a good memory. He remembered that Compayson was one of the convicts on the marshes. كان عنده ذاكرة قوية لما افتكر كيمبسون إنه كان أحد السجينين في المستنقعات. Mr. Clarker, a businessman. Herbert had a good nature. He gave Herbert a job after he was paid money first by Pip and second by Miss Havisham, and he offered Pip a new job in Egypt after helping Herbert. مستر كلاريكر رجل أعمال عمل معه هربرت، كان لديه طبيعة جيدة. منح هربرت وظيفة بعد ما حصل على مال أولا من بيب وثانيا من الأنسة هافيشم، وعرض على بيب وظيفة جديدة في مصر بعد مساعدة هربرت. Mr. and Mrs. Wimple, Clara Wimple Pocket's employer. Helpful. Provis lived in their house. السيد والسيدة ويمبل وكلارا ويمبل. ويمبل كان موظف عند بوكيت وكانوا متعاونين لما بروفيس عاش في منزلهم.